Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Txwv Hawj rov qab los ntsib nej dua. Kuv yuav los muab Vam Yim Hawj txoj lus piav txog peb Hmoob txoj kev fiv yeem coj los tso rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd txuas mus no peb sawv daws sib coj mus mloog ua ke. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yuav tham txog li Hmoob txoj kev fiv yeem. Hmoob txoj kev fiv yeem ib tiam ua dhau ib tiam, ib txheej ua dhau ib tis los. Qhov no yog ib qho kuj leej li ntawm 70% na. Mas yog li no, hnub no kuv thiaj li yuav tham zaj sab sij huam uas fiv yeem uas li kuv lub pob ntseg hnov kiag rau nej, rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hnov thiab kom sawv daws ho ua ntsuas thuam peb Hmoob txoj kev dab kev qhua. Leej twg los thaum txoj kev txoj sia yuav tu ces kawg thov lub ntuj pab lub teb puag xwb, yeej tsis muaj ib txoj hau kev qhov twg lawm. Yog li no thiaj li muab zaj sab sij huam no tham rau nej. Zaj sab sij huam no yog xyoo 1971, ces nyob rau ntawm teb chaws ua tsov ua rog, nyob rau ntawm moos Nas Mob lub zos Phwv Lis, xeev U Doos Xais ntawd ces muaj yog kuv yawg, kuv yawg yog Txoov Vas Hawj. Kuv yawg muaj plaub tus tub, tus niam loj tus tub yog Qhua Pov Hawj, tus niam yau tus tub hlob yog Suav Vaj Hawj los yog Lis, tus thib ob, niam yau tus tub thib ob yog Xyooj Pov lossis yog Tsab, ho tus thib peb yog Theeb Pov, yog Theeb Pov. Yog hais ntawm kuv txiv mus ces yog kuv txiv tus kwv thib plaub, tus kwv thib peb. Kuv txiv lawv muaj plaub kwv tij, ces lub sij hawm teb chaws ua tsov ua rog ces yog li no kuv txiv ntxawm uas Xyooj Pov ntawd mas thiab txiv ntxawm Suav Vaj mas yog tub rog Vaj Pov thab xav tus ntawm uas Pov Lis Muas, yog nais koos loib ntawm Pov Lis Muas. Thaum ntawd Pov Lis Muas ua ib tug nais koos phas nyob rau ntawm Los Tas, nyob rau Toov Xawj Los Tas khej ntawd. Ho kuv txiv ntxawm Xyooj Pov mas yog ib tug nais koos loib nyob rau ntawm zos Phu Lis Npab Cam Xees. Ces lub sij hawm ntawd 71, ces teb chaws ua tsov rog ces kuv txiv ntxawm, kuv txiv mas ho haus yeeb ces kuv txiv tsis mus, kuv txiv ua siab nyob lub zos Phu Lis. Ho kuv txiv peb tug kwv thiab kuv yawg lawv txawm tawg teb chaws ntawm lub zos Phu Lis Nab Xes ntawd mus rau tim zos Toov Xawj Los Tas. Yog li no thaum kuv yawg lawv tsiv mus txog rau Hmoob ib lub zos ces lub sij hawm ntawd yuav tsaus ntuj lawv txawm mus pw rau Hmoob lub zos ces thab ham xa las twb tuaj nyob hauv ua ntej lawm. Ces lawv mus txog ces thab ham nyob hauv ces lawv sib tua ces sib tua sib tua ces lawv tawg khiav rov qab ces cov thab ham Yob Laj ntawd txawm ntes tau kuv txiv tus kwv uas ntxawg hu ua Theeb Pov ntawd lawm. Ces thab ham Yob Laj txawm coj kuv txiv tus kwv ntxawg Theeb Pov ntawd ces lawv nug tias puas yog Xyooj Pov tus kwv no ces nws tias yog no ces tias, Ob, koj yog Xyooj Pov tus kwv mas peb yuav coj koj mus kawm rau teb chaws Yob Laj na no ces txawm coj kuv txiv tus kwv ntawd mus lawm lauj. Ces kuv yawg xav pes tsawg los ua tsis tau dab tsi lawm ces kuv yawg cia li fiv lub yeem, fiv lub yeem fiv ib tug twm dawb kom li cas los lub ntuj pab lub teb puag pov kom tau kuv yawg tus tub ntxawg ntawd rov qab los, kuv yawg mam pauj ib tug twm dawb ntag no ces thaum ntawd Yob Laj coj kuv txiv ntxawm Theeb Pov ntawd mus tau ob hnub ces hnub peb ntawd mus txog rau tus dej loj loj no mas tsis paub hais tias yog dej Nab Phav los yog Nab U los. Ces tus dej ntawd mas loj heev ces lawv mus txog rau saum lub ncov roob ntsia ntsoov tus dej daj rhuv hauv ces tsaus ntuj thiab ces Yob Laj txawm hais tias pw qhov no, pw qhov no tag kis mam li tsuam phuaj tso mam li hla dej mus lawm Yob Laj teb. Ces lawv pw mas tus nais thab ntawd kuj zoo thiab, muab cov qhev lus nooj ntawd pw ib ncig, ho cia tus nais thiab kuv txiv ntxawm Theeb Pov ntawd pw, nkawd ob leeg pw ua ke rau hauv plawv. Pw ib tsam kuv txiv ntxawm xav tias, Ob, khiav xwb lauj, yog tsis khiav hla dhau tus dej no thiab ces yus rov qab los los yus tsis muaj peev xwm hla dhau tus dej no lawm, ces kawg tau khiav xwb no ces thaum ntawd tsaus ntuj ib tag hmo kuv txiv ntxawm thiaj sawv tsa taub hau saib sawv daws tsaug zog tag ces tus nais ntawd muab rab yaj phom tso rau ntawm hauv ncoo xwb. Kuv txiv ntxawm twb xav lauj rab phom ntawd khiav, tab sis yog lauj rab phom ntawd mas yog khiav dim xwb, khiav tsis dim mas lawv haj yam yuav muab yus tua pov tseg ces xav xav ces txawm kav chawj tsis nqa phom thiaj tsis muaj txim txhaum loj no ces txawm maj mam chob laug maj mam chob laug rau nram hav qhov ntxhab zog ces maj mam xuas khiav tav toj lauj ces khiav mus txog rau tom ib nta zag ntxhab ntxhab ces hauv kwj ha mas muaj tus me nyuam dej ntws nto hauv dua pem lawm. Ces muaj ib tsob ntoo loj ces ob ntxhab thiab tsaus ntuj ces ua ciav mloog ces Yob Laj ua div doov div doov div doov ho ua nplooj ntoo nrov xuav puv tas phab tod tuaj thiab lauj. Ces lawv caum qab tuaj lauj ces khiav los ntshe tsis tau nkaum twj ywm qhov no lauj no ces txawm nkaum twj ywm ntawm tsob qab ntoo, pheeb ntawm tsob ntoo ntawd ces cov Yob Laj tuaj cov dhau pem kuj dhau lawm, cov tuaj dhau nrad kuj dhau lawm. Ces lawv txawm tuaj mus txog tom kwj ha, lawv tuaj kuaj tus dej tod tsis pom tsuj hla dej ces lawv txawm cia li sawv sib nrhav tom tus kwj ha ntawd thoob plaws dua pub pem ub ntag lauj. Ces lawv cia li ntsiag to huv rau phab toj ntawd ces tsam no tsis paub khiav tsis paub nti li thiab lauj. Ces nyob nyob twb pom kev huv kiag lauj ces txawm muaj ib tug noog, tus niag noog me me daj lis xwb, txawm ya plaws los tsaws ntua muaj ob dag ntawm nws hauv ntej xwb. Ces txawm quaj plej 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 no ces tawg tawg qeej ces dhia dua tod lawm. Ib ntsis rov loo los, rov qab los quaj rej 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 no ces tawg tawg qeej rov qab dua tod lawm. Ces rov qab los zaum thib peb ces kuv txiv ntxawm thiaj xav zoj tau tias, cas tus noog pheej los ua li ntawd ces tej zaum noog los coj kuv cas ne, caum tus noog ntawd mus saib no ces nws cia li maj mam lawv tus noog qab ces tus noog ua nws ntej maj mam mus maj mam tos nws thiab ces nws los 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 txog rau tom kwj ha ces muaj ib tug ntoo qhuav loj loj vau tuam rau sab kwj ha sab tid. Ces tus noog txawm nqis kiag ntawm hauv paus ntoo dua hauv lawm ces nws txawm xav tau tias nws ib nyuag nce saum yav cav xauj hauv kwj ha seb Yob Laj puas tseem sawv nyob hauv no ces nws txawm ib nyuag tiag taw rau yav cav ntawd ces tus mos lwj pw hauv qab cai, tus mos lwj cia li tib plua nrov voog hauv hla plaws kwj ha sab tid ces nws xauj zoj ua ciav pom ob tug Yob Laj sawv puag nrad tab sis Yob Laj tsis tua tus mos lwj ces nws cia li tib plua lawv liag tus mos lwj qab thiab ntag ces ntshe Yob Laj xav tau tias yog mos lwj xwb txhob raws tua no ces nws dhau plaws nrog tus mos lwj dhau plaws lawm thiab lauj. Ces tus mos lwj mus li 50 mev xwb mas tus mos lwj kuj maj mam mus tuj toog tuj toog ces nws kuj maj mam lawv qab thiab. Yog qhov ntxhov ces mos lwj kuj nyob ze qhov kaj ces mos lwj maj mam ua ntej li ntawd ces nws txawm mus mus los tau ob hnub ces thiaj li los tshwm rau ib txoj kev nram mab zos uas cov mab toom xawj ntawd ces nws thiaj li los ntsib mab ces mab thiaj nug ces thaum ntawd kuv txiv ntxawm Xyooj Pov mas nws yog ib tug nais thab koom loib, nws twb tshaj ceeb toom rau txhua lub zos hais tias yog pom nws tus kwv ntawd mas kom mab coj los rau nws no ces twb ceeb tag rau cov mab ntawd ces mab paub ces mab nug ces tias koj puas yog Xyooj Pov tus kwv? Nws tias kuv yog kawg. Nws tias koj tij laug Xyooj Pov ntawd mas nyob puag nram uas toom xawj nrad na, mus peb mam coj koj mus. Ces thiaj li coj kuv txiv ntxawm ntawd los mus. Ces los mus mas thaum los uas caum tus mos lwj mas tus mos lwj yeej ncaj qha los mus lawm ntag. Ces tsaus ntuj, thaum tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag nws tsis pom kev lawm ces nws cia li pw. Pw twj ywm ntawd tus mos lwj kuj pw tsis deb pem thiab. Tag kis kaj ntug plaws ces nws sawv tsees rov qab taug tus mos lwj neev ua ciav tus mos lwj tseem nyob pem thiab ces mos lwj rov loo ua nws ntej nws rov lawv mos lwj qab. Ces los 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 tshwm plaws txoj kev ces tus mos lwj cia li lem kiag rov qab tom ntug kev lawm. Ces thaum nws los tshwm plaws txoj kev ces nws taug kev los ces mab pom mab thiaj li nug ces nws tias yog ces mab thiaj coj nws rov qab mus rau nram kuv tus txiv ntxawm Xyooj Pov. Ces tag kis ces cov thab ham thiaj tias ua li nej pw lub roob twg no ces nws tias los deb heev lawm, tsis paub lauj, tab sis mas nyob ze tus dej loj lawm ntag, lub roob loj loj siab siab na no ces tag kis lawv thiaj li cov thab thiaj kom nws coj lawv rov qab tuaj pem roob loj ntsia ntsoov rau sab pem tim ib ntsuas muag ces tias yog lub tid no ces lawv cia tua peb phom loj mus rau xwb ces lawv rov qab los lawm. Mas kuv yawg thiaj li tau pauj lub yeem no ntag na, tau pauj lub yeem no rau 1971 ntawd. Mas hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias Hmoob lub yeem leej thiab tsis leej los qhov no yog ib qho uas kuv tus txiv ntxawm ntseeg hais tias yeej leej tiag, yog tsis leej ntuj nrab plawv zoov yeej nrhiav tsis tau kev los lawm. Tab sis cuag li txoj hmoo muaj lub ntuj pab ntag, tus mos lwj ntawd tib pluas ua ntej ces thaum tib pluas nws ntsia kiag nram uas kwj ha ob tug Yaj Laj nyob nrad tab sis tus mos lwj dhia ces nws dhia lawv qab thiab ces ntshe Yaj Laj xav tias yog mos lwj xwb ces Yaj Laj ho tsis tua tsis saib thiab ces nws twb dhau plaws los lawm. Qhov no yog ib txoj kev uas zoo li yog ib zaj dab neeg rau peb Hmoob sawv daws tsim nyog peb ho ua ntsuas thuam peb txoj kev dab kev qhua thiab. Txheej ntuj niam no tej hluas mas peb kuj tsis nco xav hais tias peb Hmoob tej niam tej txiv tej txuj ci muaj leej thiab tsim nyog pes tsawg, es peb pheej thuam ua dog ua dig, es peb pheej xav hais tias peb qhov thiaj yog, tab sis thaum ntuj kawg teb ti, es koj ua tsis tau li cas no koj yuav ua li cas, kawg thov lub ntuj xwb. Mas yog li no thiaj muab zaj dab neeg kwv huam no tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub. Tam sim no kuv cov txiv ntxawm ntawd mas tuag tag lawm na, tab sis tshuav cov tub kuj tseem nyob thiab cov niam ntxawm puav leej tseem nyob, nyob rau teb chaws Amelikas thiab Thaib teb lawm. Zaj dab neeg lossis zaj kwv huam muab hais rau nej tham li no tias yeej muaj tseeb tiag. Qhov no yog lub ntuj pab lub teb puag raws li tej niam tej txiv pog yawg fiv lub yeem no lawm tiag. Zaj dab neeg kuv los ntsib nej li no xwb, yog leej twg hnov los kom thov lub ntuj lub teb ua kaum tooj kaum hlau nrog pov nrog roos nej, kom noj qab nyob zoo, kom peb Hmoob zam dhau tus kab mob COVID-19 no mus, tsis pub raug rau leej hlob tus yau, vim peb Hmoob ib txwm hu lub ntuj lub teb. Yog li no, yog saum ntuj muaj tswv ntuj, ntiaj teb muaj tswv av tiag, yeej yuav thov kom tswv ntuj tswv teb los ua kaum tooj kaum hlau pov puag peb tsoom Hmoob, vim peb tsis yog ib haiv neeg muaj teb muaj chaw, peb yog ib haiv neeg ntsuag no nyob txhua lub teb chaws, thov lub ntuj hlub. Es yog leej twg tau hnov zaj dab neeg no thov kom lub ntuj tso kwm nej mus nawb mog. Yog li los txog rau lub sij hawm tam sim no, cov lus piav txog peb Hmoob txoj kev fiv yam los kuj los xaus li no lawm. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog nej ho nyiam kuv tshooj YouTube no los yog nej ho nyiam mloog los thov nej ho pab caum kuv tshooj YouTube thiab pab txhawb nqa kuv thiab. Yog li sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj tshiab.